Tha an t-àm ann airson Timcheall an t-Saoghail. Agus saoil thusa càit a bheil sinn a' gabhail splaoid a-nochd, Ellen? Uill, a Chaluim, tha sinn a' dol gu Vietnam ann an Àisia. Tha, gu dearbh, 's e prìomh bhaile Vietnam Hanoi, agus ann an Vietnam bidh iad a' comharrachadh na Bliadhn' Ùire dà thriop, air a' chiad latha den Fhaoilleach agus cuideachd air a' Bhliadhn' Ùr Vietnamach, agus 's e Tet a th' aca air a' Bhliadhn' Ùr aca fhèin. Tha antelope leis an ainm Sola aca is chan eil e idir cumanta. Cha deach fhaicinn fiadhaich ach ceithir tripean a-riamh. Chan e Sola a tha sin. Tha e coltach gu bheil ceud no dhà dhiubh ann aig a' char as motha, agus dh'fhaodadh nach eil ach mu leth-cheud dhiubh ann air fhàgail. Doirbh am faicinn gu dearbh. Agus mu dheireadh, smaoinich air seo, tha 45 millean motor-bicycle ann an Vietnam no faisg air co-dhiù. 45 millean? Tha e do-chreidsinneach, a Chaluim. Sin agad sinn ma-thà, agus sin agad Timcheall an t-Saoghail an t-seachdain-sa, agus sùil air Vietnam.